Video masa chun Babylon note minthangnu chu koi ahi ini jilchen tauvin, tu chunga hi Babylon lengpiju hi ipi kiseina ahidem ti hi ini vet kit diu ahi. Ajeh chu Babylon lengpiju donkha a hichea lamvai jouse chunga chu Pathen lunghanna khonteh hung lhung ding ahi ti hi Pathen thun eimusah uvin ahi. Thuphon bung 14 chang 8na chu sim teng ahile, chun vantil anina achom khat ama nununga chun achelen, ajon thanhoi jeh a alunghanna lengpiju chitin namtin le phungtin donsah Babylon khopi chungnung tah chu achimtai, achimtai, ati. Hiche tobang chet chun agimnei cheh in Thuphon bung 18 chang 2 apat chang 4na asei kit in ahi. Ama chun, osang chungnung tah in Babylon khopi chungnung chu achimtai, achimtai. Thilho chenna le lhagao buh ho jouse kihenkhomna, chule vacha buh thet umtah ho kihenkhomna bom asuh tai. Ajeh iham itile, amanu ajon thanhoi ju a kona lunghanna lengpi gaju a chitin namtin kisat lhugam ahitai. Vannoi leiset leng ho amanu chutoh ajong un, chule amanu nomsah val a kona vannoi leiset sumkolvei ho houdoh gam ahitauve tin, hasamin asamin ahi. Chujouvin, o chom khat kajan ahi. Vo kamite, nangho amanu chonsetna chu nachan khah louna dingu le amanu toh nakisuh gamtha louna dingun, amanu a kon chun hungdoh un. Ajeh chu amanu chonset vana akidong hel tan ahi. Athilmona chengse Pathen in ageldoh ahitai. Hichan geiya Babylon lengpiju gimnei dan chu Bible in eiphondoh peh uvin ahi. Amasa video a chun Babylon kiti hi Roman Catholic sakhu ahi ti chu kichehsel in ini muchen tauvin ahi. Achutile lengpiju hi Roman Catholic a kona kihilna hungdoh doctrine chu kiseina ahi. Hiche doctrine kihilna le tahsanna ho chu vannoi chitin namtin jousen ajui kha ahile lhagao a lamvai ding tina ahi. Hia chu tunia hiche doctrine a mihem tamtah lamvaina ho chu ipi ipi ham ti chu phabep ini vet diu ahi. Ajeh chu hiche lengpiju doctrine hi vannoi chitin namtin jousen adon khah soh keiya, nang le nagam mi jousen jong adon khah ahin, lhagao a lamvai gam ahitai, tia Pathen thu chun eimusah u ahi. Hiche lengpiju donkha jouse chu tua Bible chang isimdoh bang uva chu Babylon khopi toh chun suhmangtha um ding ahiuvin ahi. Hiche jeh a chu Pathen in Babylon khopi toh alengpiju a amite hi suhmangtha a umna lou diu a chu tunia hi angailutna onem a eikou jing u ahi. Babylon khopi a konin hungdoh uvin, hungdoh uvin, ati ahi. Ahile hiche sana khon sunga Babylon lengpiju um chu itobang lengpiju ham ti hi Bible ana kihilchetsah ahi tiuvin, chutengle hiche lengpiju sunga um ho chu ipi ipi ham ti chu ini mudoh diu ahi. Thuphon bung 17 chang 4na a chun hitin aseijin ahi. Numeinu chun pon sandup le pon santhip aselin, sana khisong mantam jeng le twikoh chengin kijemin, chule akhut a chun thil thet umtah jon thanhoina behnen dimset sana khon khat akichoijin ahi. Thuphon bung 17 a numeinu chu amasa video a chun kichehtah in koi ahi ini seichen tauvin. Hia chu tunia hi akhut a sana khon achoi a asunga thet umtah lengpiju chu ipi ham ti chu ini vet diu ahin. Bible chang isimdoh bang uva chu sana khon sunga lengpiju um chu imadang ahipon thil thet umtah abomination aume atin ahi. Hiche hi Bible le Bible bouseh ini kihilchensah uva ipi ahi chu ini jilchen diu ahi. Babylon lengpiju thil thet umtah Bible in akhatna ahilchen chu ipi ham ti teng ahile Deuteronomy bung 7 chang 25 pat 26 sunga akimun ahi. Bible in thil thet umtah ahi tia asei chu milim kilhajol, doilim le Pathen lim kisemthu ho Pakai dia thet umtah atin ahi. Hitobang thet umtah ho hi Roman Catholic sakhu sunga ahin changmel in muthei adimset in Jesu Christa lim kisemthu ho, solchahte le mithengte lim kisemthu ho habol in abol uvin, jana apeuvin, abohkhup uvin, chibai aboh uvin ahi. Hitobanga milim chibai kiboh a chonna jui jouse chu Bible in Babylon lengpiju a lamvai a thet umtah Pathen douma abol ho chu ahiuve atin ahi. Ahile Babylon lengpiju thil thet umtah anina dinga Bible asei kit chu ahile Deuteronomy bung 18 chang 9 pat 12na akimun ahi. Mihem a kilhaina, doithua gao ho, themkah, aihim them, phunsan, bumthu them, thilha gaochang kiti, spiritism, mitphel doi them, thilha doi them, hicheho hi ahi kit uvin ahi. Hicheho jouse hi Pathen a dia thet umtah le kidah umtah ahi ti chu ihesoh kei uvin. Ahinla thet um talou banga kilang Spiritism kiti hi Catholic sakho in nasatah in abol in, chule hiche hi vannoi pumpi a lusuh in mihem tamtah lhagao in tuhin alamvai jin ahi. Hiche Spiritism kiti hi mithi toh kihou theina lhagao channa chu ahin ahi. Bible chun mithi toh kihou theina kiti hi Pathen a kon ahipoi atin ahi. Satan a kon ahi ti hi kichehtah in athuthenga avel vel in eimusah uvin ahi. Ahinla Roman Catholic in lhakehsa Mary lungdamsa chunga chun taona le thumna anei jing uvin. Mary chun palaina eitohpeh uve tin tahsanna thu hi akhel jing uvin ahi. Hiche tobang chan hin vannoi a Christian atamjo hin mithi toh kihou theina lhagao hi nasatah in atahsan uvin ahi. Mithi ho a kona vangam thu le meidil thu ho phondohna thu kija ho hi angaisang mama uvin. Ahinla Bible in hitobanga lhagao channa ho hi thil thet umtah ahibouvin, Babylon lengpi ju le thet umtah ho a lamvaina chu ahi, atin ahi. Bible in Babylon lengpi ju thil thet umtah athumna asei kit chu ipi ham itile, Proverb bung 28 chang 9 na hitin aseijin ahi. Mi khat touvin danthu ngaina dinga akul ahei manga ahile, ataona jong thet umtah ahibouve. Sopite ho, Pathen danthu doudalna le pampaidoh kiti hi Bible in thil thet umtah ahi, ati ahi. Catholic sakho chun Pathen thupeh 10 hi paidoh le lahdoh umsah uvin, milim angsunga nakun lou ding ahi, tia thupeh anina pen chu aladoh uvin, milim angsunga kunna le chibai buhna hi hatah in achepi uvin ahi. Hitobang chun tulai Christian atamjon jong Pathen danthu aum tapoi, ngailutna le lungset vanga sohcha ahitauve, tin Pathen danthu ngaina dingin akul u asongnom tapouvin ahi. Amavang Bible in hitobanga tahsanna le kihilna chepi ho hi thil thet umtah Babylon lengpi ju a lamvaina khat chu ahi, ati ahi. Bible in Babylon lengpi ju thil thet umtah alina dinga asei kit chu ipi ham itile, Jeremiah bung 13 chang 26 apat 27 na akimun ahi. Jontha huina chu thet umtah ahi. Hiche hi lhagao le tahsa lama ania aseikopna ahi. Sakho lam thudol in Roman Catholic sakho hi veleu hen, Christian khat hina dol a, kipan thupha lhangsap a, lhagao mangthai ding ho hina thu seipehna joh hitalouvin, vannoi sakho jouse toh hin kijolna le lungkhatna asemin ahi. Pope chu Muslim ho lah a um ahile, Quran chu jana apen abeng chom in, chule Hindu, Buddhist, chule sakho dangdang ho koma um ahile, nasatah in akithukoppi in, chibai abol in, eiho hi tikhat sakhat le tahsan khat ihiuve, tin hatah in asei lhanglen ahi. Hichu lhagao a jontha hui patna chu ahin ahi. Bible in Babylon lengpi ju thil thet umtah angana asei chu ipi ham ti kit le, Ezekiel bung 22 chang 2 na akimun ahi. Thisan su hi Pakai dia thet umtah ahi. Roman Catholic sakho hi veleu hen, vannoi ja dinga sakho jouse lah a thisan su hat pen, chule political area dinga jong thisan su hat pen ahin ahi. Bible sanga houbung thu alet johna phat sung Dark Ages kiti, AD 538 apat AD 1798 sung, hichu kum 1260 sung kikah chu ana hi in, hiche phat sunga hi Catholic sakho doudal a pampet jouse chu Catholic in tahsanna a kona vahmang ahitauve, tia phondohna ana nei uva, amaho chunga chun him le thal mangchan thisan ana su in, mihem hi million 50 val jen ana sumang in ahi, ti chu history a mu thei ahi. Hiche hi Bible in thet umtah noti minthang nu natohna chu ahi, ati ahi. Chule Babylon lengpi ju a lamvai ho hindan chu ahi. Tulai Christian lah a phungkhai a kihop khanna, hou le bih a kidoudalna um jouse jong hi lhagao thu a lamvaina le thisan isunau chu ahin ahi. Hiti ho jouse chu Bible in thil thet umtah atin ahi. Babylon lengpi ju thil thet umtah agupna dinga Bible asei kit chu ipi ham itile, Deuteronomy bung 14 chang 3 na le Leviticus bung 11 chang 11 na asei kit in ahi. Nangma in thil thet um popo naneh louhel ding ahi. Lunglut um mama jengin. Pathen in amite hi apha chacha, damtheina chacha ne dinga asem ahin, aman neh lou ding ahi tia aphal lou chu ne lou dinga hi semtil a pat a amite athumop jing ahi. Hiche hi Pathen in eingailut nau, eiho iphatna diu le idamtheina diu adeidan kihet theina chungnung pen chu ahin ahi. Ijakai jouse neh thei ahitai, abuh le atheng lou imacha kikhenna um tapoi, tia minthang tah a thu kihil lhang le hi Satan thuhil lhem chu ahin, Babylon lengpi ju a lamvaina chu ahi. Lhagao thu ti talouvin jong, tahsa lam thudol in gave leu hen, kam kisum thim a, neh le chah kitim thim a, phatah a hindan kicheh tah nei ho chu seiphat changa damtheina chungnung pen jong chang ahiuvin ahi. Hitobang dinga chu Pathen in amite hi akou jing ahi. Ahile Babylon lengpi ju thil thet umtah lah a, asagina pen a Bible asei chu ipi ham tile, Ezekiel bung 8na a kimun ahi. Ezekiel bung 8na sung hi sim leu chun, Pathen in thil thet umtah amu ho, aban ban in Ezekiel themgaopa henga ana phondoh peh in ahi. Hiche thil thet umtah lah a, thet um dihset pen le agimnei pen a Pathen in asei chu, bung 8 chang 16na hin akimu in, ana sim leu hen. Chujouvin aman Pakai indan sunga eipuilut in ahile, vetan, Pakai inkot bul hongcha le maicham kikah chun, pasal 15 tobang ana um uvin, amai u nisolam angat uvin, nisolam a nisa chu chibai ana boh uvin ahi. Hichun aman kajah a, Vo mihem chapa, hiche hi namu hinam? Judah insung min hikoma hitobang thil thet umtah abol u hi thil neocha ahi a, hitia chu amahon gamsung hi pumhat jing adipsuh uva, chule keima eiphin lunghang hang jing diu ham? Tia Pathen in Ezekiel themgaopa chu themgao thilmu ana musah ahi. Nisa chibai boh kiti hi thil thet um ho lah a gimnei pen ahi dan hiche Bible chang a kon chun akimu thei in, Roman Catholic Church in ahin semdoh Sunday nikho hi ajungbulpi chu ikhutna ahile, kinel bou tam bei hela, hiche nikho hi nisa hou nikho ahi ti chu mi jousen ahet ahi. Hichu tulai Christian atamjo in nisa chibai boh nikho tia kihe Sunday nikho chu nikho theng ahi atiuvin, Pakai nikho asah tauvin ahi. Hichu Bible thupeh lou khat ahin, Bible asei louna nana, vannoi pumpin kilungtoh chan a nikho khat aman kiti chu asung langa hi natong khat um tina ahi. Nisa chibai bohna toh kisai a hou le beh kipuina hi Bible in thet umtah lengpi ju ati ho lah a agimnei pen chu ahi ahi. Aban chu gasim leu hen. Ezekiel bung 9 chang 4 chang 5 na hitin asei in, amapa jah chun Pakai in khopi hi kholsuh hel in, Jerusalem gei in, chule asunga thil thet umtah thil kibol ho jeh a gimgenthei thoh a pengpeng ho chalpanga melchihna gabol tan, atin ahi. Chule midang ho jah chun, keima jah changtah in jong, hichepa nung khu jui uvin lang, khopi khu sugam jeng uvin, namit uvin jong vetthim da uvin lang, chule lai jong lainatpi da uvin, atin ahi. Hitobang thil thet umtah, nisa hou le Babylon sakho thuhil le chonna hoa kona kidalse a genthei thoh a pengpeng miho kah le maona ogin chu Pathen in ajah jeh a chu achalpang uva melchihna akoi a, huhdohna theilampi asempeh got ahi. Amavang hitobang thil thet umtah nisa hou, chule Babylon sakho chonna le dan hoa kona kidalse a gimgenthei thoh a kap le mao a peng ho jouse chu Pathen in akanau ajah in, hia chu amaho chu Pathen in ahuhdoh theina diu le Babylon khopi toh suhbang tha umna lou diuva chu achalpang uva melchihna namkhum dinga Ezekiel themgaopa henga chu themgao thilmu akimusah ahi. Thil kidang tah khat chu Ezekiel themgaopan hitobang themgao thilmu amu phat laitah ahi, Israel chate hi Babylon a soh le sal a atan laitah u ahi. Hia chu Pathen in hiche Babylon khopi chu asuhmang got a alunghanna thu atankhum got ahitah jeh a chu, ama mite chu Babylon khopi toh chun suhmang tha umna lou diuva chu Babylon chonna ho le Babylon sakho dan thu le kihilna ho jouse a kona chu ahung doh uva ajamdoh na dia Pathen in thu apeh a melchihna thu aseidoh sah ahi. Hiche banga chu tu phat nunga jong hi Pathen in ichennau leiset Babylon khopi itiu hi suhmang ding agot a, asunga Babylon chonna chon ho le lhagao a lengpi jo a khamngol ho jouse chu suhmang ding atin ahi. Ahinla hiche Babylon khopi le alengpi jo a lamvai a suhmang lah a chu ijaona lou diuva Pathen in ama kouna o jajing ho le amite jouse chu hiche lhagao lamvaina a kona chu hungdoh dinga eikou jing u ahi. Hichea akoudoh ho loi chu Pathen in achalpang uva melchihna akoipeh in Babylon khopi kisuhmang tengle amaho bouseh chu huhhinga um ding ahi atiuvin ahi. Hiche ho loi chu Pathen in alhengdoh in Thuphon bung 7 chang 3 chang 4 na akimu thei in, I Pathen sohte ho chala melchihna kanam masang seuvin, nanghon leiset le twikhanglen suse hih tadiuvin ati. Chuin melchihna kinam a chu amijat kajan Israel phung chengse a melchihna kinam 144,000 ahi. Hichea lhendoh ho hi Christa hung ni geiya ana hing nalai ho chu hiding ahiuvin, Christa toh ahing laiya kilamto ding ho chu ahiuvin ahi. Amaho loi chu 144,000 ahiuve, atin ahi. Hiche mi ho hi ngaidan le pomdan jat chom chom Christian lah tamtah kihilna aumin, hiche hi Israel a um Israel chate aphung phunga kona lhendoh mi ho hiding ahiuve, atin ahi. Ahinla Thuphon lekhabun asei hi literal Israel mi tahtah ho kiseina ahipon, ahinla Christa jal a Abraham son le pah a kisem nang le kei tahsan a Israel mi ho kiseina joh chu ahin ahi. Chule hiche chungchang thudol hi khatvei tengle YouTube ma phatah in hilchet theina diuvin ana kinem hitiuvin. Tunia hi nang le kei jong hiche ho lah a lhendoh ho lah a hi jaotei ding le kigose dem a i umna diuva Pathen in eikou jing uvin. Babylon thuhil lhem le alengpi ju lah a kona vaitham dan louna dinga Pathen in tunia hi Christa ngailutna kamdam onem a nang le kei eikou jing ahi ti hi athahbeh a tunia i kigeldoh sah nom u chu ahi e. Pathen in boncha phatthei boh peh tauhen.